todas las denuncias de esa bola de cínicos, narcocorruptos, políticos de Morena, gobernadores, legisladores. Están los videos donde les están dando los moches y la lana. Insistió en que a lo largo de su presidencia en el Senado, Fernández Noroña ha tenido un comportamiento deleznable. El presidente de la mesa directiva, Gerardo Fernández Noroña, porque eso lo vieron todos ustedes y lo vio el pueblo de México en los videos. No solo ofendió, violentó a una compañera. La presidenta Claudia Sheinbaum, que en su conferencia mañanera opinó sobre el pleito. Y quien tiene la fundación clara, contundente, de ejercer el gobierno del Estado mexicano, que se dedique a gobernar. Después de las explicaciones, Alito fue a recibir el respaldo de los suyos. ¡Alito no está solo! ¡Alito no está solo! ¡Alito no está solo! Y ya envalentonado, arengó ante cientos de simpatizantes. ¡Despierta México! ¡Que despierte México! Vean lo que ocurrió en Venezuela. Engañaron al pueblo. Este viernes Noroña y Moreno volverán a verse las caras en una sesión especial de la Comisión Permanente en la que se abordará el tema del zafarrancho y a la que no asistirá Acción Nacional.